«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Юрты. Тирмә. Юрты Деда Мороза. Кыш бабай тирмәләре. Юрты Деда Мороза. Кыш бабай тирмәләре. На церемонию открытия юрт Деда Мороза в Уфе потратят 500 000 рублей. Өфөлә Кыш бабайҙың тирмәләрен асыу тантанаһына 500 000 һум аҡса сарыф ителәсәк. На церемонию открытия юрт Деда Мороза в Уфе потратят 500 000 рублей. Өфөлә Кыш бабайҙың тирмәләрен асыу тантанаһына 500 000 һум аҡса сарыф ителәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».